Ketheka murithiri wa Meru TV, buri wirigiro bwakwa, Jumatatu eku nitite na mbere bwea, iri tariki 3 mweri-ini jwa 11 mwaka ni jwa 2025. Kakwatwe weni kiri nteto cia Meru TV muthenya, ni mbita wa Tiri Mbabu. Na tukiambiria nteto cietu, mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mheshimiwa Mpuru Aburi, akiaria kanisene ya Catholic ya Kariako Mochogoria, augite kiama kia NOPEU kikethira, kana kikethira kiri na candidate ba iti mwanya mwanya nthigurune yonthe. Arauritie antu kuciandikithia kiri kiama kii. Mwandiki wetu wa nteto, Adams Muturia wa Thirinja, nubanganitie riboti ii. Mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mpuru Aburi, nora nwe party leader wa kiama kia NOPEU akiaria kiri misa ya kiumia, nombicha kwithira kithura kiama kia NOPEU kethira kiromia candidates bonthe kiri kithurano twitite, kuuma giti ya ngavana, MP, senators, women rep na kinya MCAs. Katika nchi yetu ya Kenya, lazima muwe mnashikilia kitu. Na chama NOPEU ya Wameru na Tharaka Nithi na Mount Kenya East. Ukiangalia Wakamba, wako na Wiper. Ukiangalia Wajaluo wako na ODM. Hao wengine wako na UDA. Hao wengine wakiwa wako na Jubilee. Nimesema kwamba chama ya NOPEU. Etwa no mbio? No mbio? Na ndi kiongozi wenu wa Meru community. Ndina kiama gia PEU, kiama gani? National Ordinary People Empowerment Union. Ndarungamia ngavana, ndarungamia senator, MCAs, yonthe, lakini kia rais tirungamia. Nontu bwa cibitari tugwakirwa haja. Antu atwita Nairobi, treatment ya cancer na angi onthe, cibitari ya Kenyatta iruti ndene ya Nairobi, ikareka ku Meru. Kama muntu, kama muntu, kati kono hivi. Nkuruki Mpuru Aburi wite kiama kii kia NOPEU igeta na mbere kumba kwithira ikirutania ngugi na thirikari. Hii chama yangu inafanya kazi na serikali. Ni tontu Mpuru, kwa nini nasema kwamba chama yako inafanya kazi na serikali? Inafanya kazi na serikali kwa sababu kutoka 1960, sisi Wameru ndio wenye kupigania uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Watu wa Chogoria ndio watu namba one kuingia msituni kupigana vita. Wakafuatwa na Tigania na Imenti. Na wanapigana vita, vita ilipoisha, ile mlima ilikuwa ni nyasi. Mtu akiwa kule Nyeri, anamwona mtu akiwa Chogoria, mwingine Tigania, mwingine Igembe na Mwimbi, pande zote. Wakati Chogoria kwa meza. Ule mlima inamea eti ya kwamba mtu akiwa Chogoria hawezi akaona mtu akiwa kule Nyeri wala Murang'a. Akithirikiria Mpuru Aburi wite gwa kaita kaunti ya Meru na kinya Mount Kenya East bethirite bakinyamarwa ni antu ba kuuma Mount Kenya West, akwa kaita akinyite Meru kinya kumba kwithira akiona matunda kuuma ki thirikari nene. Mzee Jomo Kenyatta akawa rais miaka 10 na kitu. Sisi Wameru na wa Tharaka Nithi na wa Embu, hatukuambiwa tutoke serikali. Hatukuambiwa serikali ni mbaya. Kibaki akawa rais miaka 10. Sisi Wameru hatukuambiwa eti ya kwamba serikali ni mbaya ama tutoke kwa serikali. Uhuru Kenyatta akawa kwa serikali miaka 10. Sisi watu wa Tharaka Nithi na Meru hatukuambiwa serikali ni mbaya. Gachagua akawa rais, akawa naibu wa rais miaka 2. Sisi hatukuambiwa tutoke serikali. Hatukuambiwa serikali mbaya. Wakati ule kijana Mkalenjin William Samoei Ruto, Mwenyezi Mungu ameteremsha mkono wake mtakatifu, akagusa watu wetu wa Meru na Tharaka Nithi. Akainua kijana anaitwa Kithure Kindiki, akawa naibu wa rais. Kwa saizi wana mandugu zetu wa Kikuyu anatuambia serikali ni mbaya. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sisi watu wa Meru community na Tharaka Nithi, kutoka Mtoni mpaka Nyeri, sisi tutakufa na mtoto wetu Kithure Kindiki. Amen. Amen. Kwa sababu hakuna vile tunaeleza kwamba serikali ni mbaya, na kutoka 1960 mpaka wakati huu hamjawahi kutueleza kwamba serikali ni mbaya. Nkiripotera Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Ibwega sana mwandiki wetu wa nteto, Adams Muturia wa Thirinja, nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na twite na mbere na nteto cietu, aciari ni bauritwe kaita ka cukuru ingi batana na banunu ya baria barerete kigerio kia grade 6, indi batane ana baria barakinyite grade 9, nontu ana ya baa nibo bari na umenyo bwa kwaa muthaka, nontu banunu batano aka batonya mantune ja tibui. Miario ni ijiki ni atongoria ba kisiasa bakiuga mutuo uyu jutibui. Mwandiki wetu wa nteto kuma miirio ya Igembe, Mukiri Nkunja, na akurikithia. Tuache hiyo haraka, haraka imbingi hiyo utura. Ni atongoria ba kisiasa amwe na bara ba administration, indi betara aciari kwithira batatane ana bao be banunu, na muno bara ba grade 6, bakiboria bareke na mpui inyingi cia utanana, nontu kaita kara ana babaingi bara ba nthaka batanirwe be grade 6 ni kabomba kwithira bakiura, nontu batina umenyo bubwingi, na indi ni bwega aciari bakomba kwithira bekiririe mwana mwanka thaira akura, na akimenya gitumi kia utanwa ni mbi, na indi ti bwega riria mwana athirie grade 6 omba kwithira aita kwinirwa kiri ntano. Ya grade 6, ukeeta wina mpui cia kwenda kutana mwana, it is very wrong. Mwana nakinya grade 8, wora tukinya class 8, twakurua, tukanenea, nikenda mwana uyu ethirwa ena nidhamu imbea. Lakini ka tukuria ana, mea indi riria utanire mwana, numuturirie nja kiani, nomwira ita ukariane na arume bangi, kariane na nthaka ingi. So, kwa heshima kubwa, batu itureke kumatukirira mantu ja kutana ana betu na rwiro, mwana na atanywa kinya grade 8, grade 6, itinda, mwana uu atacheche na atakura, gutwika kakura, ko matukia mwana, ko chamukia mwana, ko tharukia mwana. So mwana nakinyithie age ira abatere gukinya ya utano, nikenda omba kuimikaira kinya some small decision. Kuuga anga cukuru cietu, anga cukuru cietu. Cukuru cietu batu tukuromerera ikuthuka, batu twingwa twoleletie, na tukuthukia ana betu, batu twingwa twoleletie. Utiro ntano ikorore utanwa. Kinya akinyithie miaka bebu ti atanwa. Yeah. Indi tureke we ita turi eni kanya. Ketha ni ita ria kierio, eni ita ria kierio, kanya kierio, kierio kithire. Twacoke indi twambirie indi utana. Acio ketha muntu gitatho kiarere kinya kuthoma, kio kithunguthite na ibanga njirene, kio kinganite ana baite cukuru, kenda bacoka, kenda kibacokie ara bari, ruci nabwe ni mbi tabia gani? No riu mantu jakonie ntano ciari mono jara yaandite nkunyo nteere cia Embe, indi aciari ni bakwaurua barekane na mutuo uyu, nontu ni mutuo uyu akelukirwe ni kaita, na indi bira biri bia itumi nanga kithomo, indi ti utanaana bari, na thaai kwina rutha ruraya rwa December, indi aciari bakomba kwithira becokera mutuo uyu. Mini ntano ciari, iciuchangia antu bamwe kutoroka baita kuria ana bara batitani, na i ana betu bakwinyangirua. So please, ntano ciari, itureka nacio, bara bathithirue tene na iita rira, kwi bara baturite outrightly kuritana our young people why they should not undergo that process, because bamwe baitire through those process without umenyo, bamwe balazimishwa, bangi babwithirwa kia inya. So, kwi bara baturite na banjiria kuritana bangi baibera it is wrong, ukenda, ukenda. So, ntano ciari, ntuku bii batano baite inya njirene batani, please, tuachane na hiyo maneno na Gatue muno bara bamenyeretie bo batebaebelanga auma. Ibu butebaebela auma, abui butura amwe. Tutikurea kinya ketha mukata mila ni mutumwa. Mila ingine haina. Kuna mila ingine haina sababu. Nkiripotera Meru TV, kuuma Embe, mbita Mukiri Onkonja. Nkatho cia mwanya Mukiri Onkonja nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na musiasa indi ni kiongozi na ameneretie antu ba kisiasa ba mheshimiwa kana mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mheshimiwa Mpuru Aburi, nontu bwa utambia nteto cia urongo ukonie utaarwa kwa mwari wa Aburi obisine ya munini wa rais, uria ni Professor Kithure Kindiki. Kiongozi augite nteto iria ciutambwa na kanya kaa ni katumiritwe na kinya utaarwa kwa mwari uu ni kwathiatirire mitaratara iria yagirite. Na uritie atongoria gwika mbere maendeleo na kureka kuthukiria bangi riitwa. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi Okiambi nowe nacio. Musiasa Edwin Kiongozi nameneretie miario ya gutambua ni apinzani ba mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi ati mwana we Doreen naandikirwe obicine ya munini wa rais Professor Kithure Kindiki gukurukira mieri ya nyuma, na ethira akijukia kanya ga atengi ga akari ba gicigo bunge kiu. Bwitonyithia Doreen o Mpuru kiri siasa. Kambwire buo bugupinga Mpuru. Doreen na athomi, ena maratati, arethire mwana o Mpuru, kana mwana o William Ruto, ena right kwandikwa Kenya. Ena right kuonie ni ofisi ya andiki, lakini ofisi ya Kindiki guti kanya yari ako ka Tigania East ka deputy, kwa deputy president. Ka siasa kau bwambiritie korongo bwina bakabeabea gokimania, gakuga eti giti gia Tigania East kianenkanirwe kiaewa Doreen o Mpuru. Buri arongo, na buri antu batiji siasa, bwicetha siasa cia waa. Tigeni siasa cia waa. Doreen ni Mukenya. Abati gwita ngugi inya ofisi ya Ruto nontu maratati jawe na athomi ja gwitikiria aandikwa. Ofisi ya Deputy President yaandikite antu baingi mono kuuma Meru. Baria baandiki South Imenti, guti giti gia South Imenti kiario. Guti giti gia North Imenti kiario. Guti giti gia Central Imenti kiario ofisine ya Deputy President. Ofisi ya Deputy President ni vacancy ciaumira twanya twa ngugi tukaadvertise, ja uria borisi advertisawa, ja uria State House twanya twa advertisawa, muntu aga apply. Ni aria kiongozi aithukirite wari mubunge wa gicigo bunge kiu Kabeabea, akimugweta ja murongo na mutongeria utatiga kinya mukurio jwa witi na mbere kiri gicigo bunge kiu, akiromba riu akari ba Tigania East kwona batigucenjania bunduki na banda kiri kithurano twitite. Na antu ba Tigania East, bukairwa ni opposition, muntu wari MP, muntu wari MP twathiurukaa nawe Tigania West, ngugi ewe iri macinema, ngugi ewe iri menga, ngugi ewe iri tari egwaka, arakimania antu ba Tigania East, uria wetagwa Kabeabea twaturaa nwe mucore okwa, na kapasta kangi bathiuruka ako, katari kanisa ka mama Nairobi. Ukoona mutongeria akuremwa igutethia Tigania East miaka 5, Mpuru ajukie ati. Thaa iji kara nthi kwa mwekuru oku nontu Tiania nionere muntu o mikika bwega. Na antu betu ba Tigania East, tigeni utinda ukimanio na kwairwa siasa cia upuzi. Gwatireni Mheshimiwa Mpuru miaka ingi 5 gwita mbere kenda omba ubutethia. Nkuruki na aringirite ndebe kiama kia NOPEU, akiuga nikio kiama giki kiri na kathari ka gutetera ugai bwa kiki ya kinthiguru. Abatu Amiru twomba utawa kairi tukengerua kithakene, tukaga ma position, tukaga maendeleo na tukaga twanya. Tu support kiama kiria kia NOPEU, nontu kiama kia NOPEU mwene kio Mheshimiwa Mpuru na kumenya kugwatithania antu ba Miru na Kenya, kinya ethira ni MP wa Tigania East. Kiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Na tuta na mbere na nteto cietu, nawe Bishop Jackson Murugara, musikabu wa Diocese ya Meru, na aliungite kiri parish ya Matande Gatonga, iria itongoretwe ni Father Patrick Mugambi. Akiaria, Bishop Murugara noritie akari ba Tharaka kumenyera riera na njira ya kwanda miti na kinya kwanda miunda yo kurio nikenda kuriiria kinyamara kia mpara. Kiatho kii nikio kari na Kawira Mung'e, uria no kuromba giti kia mubunge wa mwekuru mwakene jwa 2027, ara akiaria auritie aciari kumenyera aana bo kaita ka cukuru ingi. Ugu ibu Bishop Jackson Murugara, musikafu wa Diocese ya Meru, athaganitwe ndene ya misheni ya Gatunga iria iri rungu rwa Father Patrick Mugambi. Angi munthe kanisa ya Kathoreki bagikongwira na kuririkana akuo. Nimekuja hapa kutembelea hii parokia na nimefurahi sana kwa vile Wakristu na mapadre wako hapa wamenipokea vizuri na nimefurahi, nashukuru Mungu. Bishop Murugara akiaria nauritie akari Tharaka gutigeria bakwanda miti kagita gaka ka mbura kumenyera riera. Huu ni msimu wa mvua na mvua imeanza tayari. Ningeomba watu wetu, sana sana sehemu hii ya Gatunga upande wa Tharaka, kuna kuanga na jua kali, kama sisi kuna jua sana, wajaribu kupanda miti. Miti ile inalingana na mazingira ya huku. Ni vizuri kuona hiyo miti imepandwa ili baadaye tutaendelea pia kuwa na mazingira mazuri katika sehemu hii, na ni vizuri kufanya hivyo. Gutari ugu gaki, nkuruki narutite mbitwa gutigira akari bakwanda irio kuria one kenda kurigiria makarika makwaga biakuria mono kagita karia kwara. Kuna chakula cha kutosha, kwa sababu wakati mwingine tunakuanga na njaa sehemu hizi sana sana za Tharaka. Tukiwa sasa hivi kwamba tumeanza kulima mapema kabla mvua iishe, itakuwa vizuri kwa kila Mkristo na kwa kila mtu wa sehemu hii, kwa sababu maisha ni ya kila mmoja. Na mbitwa kiri aritwa ba Tharaka University, cukuru iria iri akubi na kanisa ya Matandei Playhouse Gatunga. Hata hao vijana wa Tharaka University pia nimewahimiza wafikirie kuwa pia wanasaidia kanisa kwa njia nyingi. Njia moja ni kujitolea kwa wito wa kanisa, waendelee pia kuwa na maisha mazuri na kuishi maisha yale yatapendeza Mwenyezi Mungu, na pia hata wao wenyewe pia waone wanabarikiwa wakitia bidii zaidi kwa masomo yao, ili baadaye pia watakuwa viongozi wa nchi hii, viongozi wa jumuiya zetu, na hiyo itakuwa furaha kubwa kwa watu wote. Aga Bishop Murugara akerenoritie aciari gutigeria bakumenyera aana bao mono kagita cha mwanka wa 2027. Sasa yao ama waende sehemu zingine peke yao. Na hata wakati ule wako katika nyumba, wale wako na runinga kwa mfano, wazazi pia wao wanajua ni vipindi vipi vijana wao wanaendelea kutazama, kwa sababu vipindi vingine vinaweza kupotoza watoto. Na wakiwa na wao wanawalinda kila wakati, pia waone sehemu zile wanaenda, hizo mazingira ni mazuri kwa hao watoto kuenda katika hao mazingira. Kou nkira kira muciari namenyere mwana wake, indi riria kwithagwa kwina biathi bingi mono aana bauragira. Mamaingi ituguta kinya aana ba antu arume, tukoona aana baari tabo bai on the receiving side. It is true, yes, mwana wa mwari is on the receiving side because in case of anything, niwe withagirwa akigwata mimba.